Patal Koina chini korba elaka o harijak. Patal Koina go back. Patal Koina go back. Chini Maharaja bo kahaya be sabo be Patal Koina. Chini Maharaja khoma se ke. Chini korba elaka harijak. Chini Maharaja Patal Koina kau haya haya sabo chini korba elaka harijak. Dati dati tei bo khorang no ma ma thangnai. Patal Koina ma thangnai. Patal Koina korba elaka harijak. Chini Maharaj ni engagement bo kau haya haya sabo Patal Koina chini korba elaka harijak. Tara tara korba elaka rok puja khan tara tara puja marinai. Puja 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 puja. Ani khakchangmo bai khe ang kauthai thainwi sa muchungmo le bo se. Tini o Paharpur o Patal Koina phaimo khe manwi twiwi phaimi ang abono simsuk pho thangya. Arong pho chwng Maharaj ni agreement twiwi tini o chwng Tipra Motha wngha chwng joto party mlaiye no chwng khakchangye, khakaye chwng tonglaini hiye chwngha, chwngmon jagao. Miya amchio no chwng khnao Patal Koina 15 poribar depsa selendalani hiye Paharpur o bong chwng tongmi. Hinkhe chwngmoni bwthaio chwng khe chwnglaiha. Patal Koina no cha yang thamo khe bo se Maharaj no miya khiyom saha Produt le thausukha, paipho paisukha. Bini la sisukmo khe je Produt ni loge o thwima lama o se thangma lama se tok sio hiye Produt no bong tumo, chini Maharaj no chwng tumo. Aboni twiye chini Paharpur ni gram basi joto BJP pho wngthok, Motha pho wngthok, CPM pho wngthok, joto IPFT pho wngthok, chwng cha yang wng thangmo le kormochari joto civil society joto phano wngthok, bono cha yang thangmo le bo se Maharaj no bong klaiye, khlumye, koseye, jodi mane khe chwng joto Paharpur ni gram basi bo chwng khakchango. Aboni tini o bo bwsam jora chwngno bini lachimai, bini kromo, bini deramo, bongni jeno koseye thaha. Kosemo lachimo chwng tini o phunukha, bini bwskang de torko rally torko chwng kheha. Aboni Patal Koina, nwng kosedi, ang le sadharon borok ja se, bong to lekha pora kwmai ba. Aboni Maharaj no nwng asa sokhe khutui simo, sak katemo, abono nwng swkang kosedi, chwng Paharpur ni gram basi pho chwng khakchango. Chwng kunu BJP ni against pho wngya, CPM ni against pho wngya, IPFT ni against pho wngya, kehan against pho chini party o chwng tongmo pho kwrwi. Arong pho Maharaj no nwng asam jora khe cha ya wng ha ba, chwng nono cha ya no wng tha. Bo bul no Maharaj ni koseye jodi phaiya sing khe, chini wngkha no chwng hamya maiya wng thang bo panda o tini chwng ma khe ha. Nwng sao, Tipra Motha le je jaga o ang kamo jaga le Tipra Motha le kwmwi khok thangnai hiye tai nwng oro Paharpur o phaiye bukti tari. Tipra Motha no ma khokye thangnai hin jodi wng tongnang sing khe, 41 Ompi Nagar o thangnai 2023 ni bisingo nwng Pathanlal Jamatia bai nwng Bidhan Sabha o jodi nailaimo, 12,000 lead wng thangmo le nwng le mwtwi khang bai wng thangmi nwng sa pho chungna me kwtang jora pho. Abo kokthai no ang nono pherao muchungo. Nwng jaga je jaga o kamo abo jaga joi lab Tipra Motha ni. Abo wng tong bo ye mchidi nwng lekha krung phong khna pora krung phong khna. Abo wngmi nwng mchiye ladi Tripura Mothano nwng Paharpur kaha hinkhe bwskang village committee jodi Lok Sabha o pai ha hinkhe chwng BJP no hamya pho saya, CPM no hamya pho saya, IPFT no hamya pho saya. Arong pho Paharpur le tre nwng raja no jodi klai ye khlum ye kose ya ham porjonto le Paharpur ni gram basi rok le teleng kha hammai nai ya hinya ang nono wngkha bai ma chongo. Abo kok no se nono kcha hinjo. Paharpuro nwng 15 poribar o 110 voter rinai hinya nwng tiyo selenda kose mo nini lachi mai msa jora ta pho chung lama ya khono. Jati ni tuye chung sami kau ya. Chini Paharpur pho Riyang pho tongo, Jamatia pho tongo, Gurpai pho tongo, pa jati chini Paharpur o tongo. Tang jora nwng no chung kya pho hamya.